Sa ngaran ng Ama, asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kang sa imong nilalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kang lakaw kang bilog nga kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kang sa imo nilalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kang sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatian mi na ang pagdusang balik kang sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kang sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na magi mga responsableng paraataman kang sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasunod, kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. pamiibi sa Jubileo kang Diocese kang Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulok kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ng samong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinudal, asin gibuha kami mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaigto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Holy Keso Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibig mo kami. San Rafael de Arcangel, Ipamibig mo kami. pamiibi sa katuninongan sa kinaban. Maherakon asin maugayo na Ama, daika masasabutan ning si isay man na nagsasagbuag ning iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantaya kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo ng mga babangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ning seguridad asing katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan asin reyna ning katuninongan. Tabangan ang gabo sa nagkakapot ning mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang saindang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katauhan, nasunodon ang ley kang banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan ka mga pinapaniwalaan ng mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kang gabos na tao. Namakua ang ranga asin kusog ka mga naghihingowa para sa katuninongan. Sa tabang kang sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dala ning tunay na hostisya, pagkaherak asing katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kang sa imong banwaan.
Inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe ng katuninongan. Amen. Sa ngaran ng Ama, asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tuka po ang MDS and family. Sa kalag ni Meriano, requested by a Candy family. Sa kalag ni Carlos, requested by Dadet Yanzon and children. Para sa kalag ni na Gloria, Maria Beatriz, Jean Mayer, requested by Murillo family. Josefa All Souls, Berna and Godfrey, requested by Villeza family. Jose Jr., requested by Borromeo family. Jose and Isabel, requested by Banton family. Dan Reb, requested by Dolor family. Amor, requested by Sagerer family. Carmen and Steven Jr., requested by Eileen Lim. All Souls, requested by Antonio Riaso. Rosalinda and Salvador Chudoro, requested by Maika Camonias. Para sa kalag ni Melvin, requested by Mrs. Gemma Alcantara Nieva and family. Para sa kalag ni Armando, requested by Mario Basilieva and family. Para sa kalag ni Christopher, requested by Manansala family. Para sa kalag ni Resurrection, requested by Balote and Banton family. Para sa kalag ni Nicanor Jr., requested by Roberto Abordo family. Para sa kalag ni Norma, Esther, Teresita, Pilayo, Candida and Jaime, Piliza and Pedro, requested by Felix family. Para sa kalag ni Danilo and Rafaela Selma, requested by Espinas family. Para sa kalag ni Ray, requested by Teresa Villanueva.
Mga tugang, ngunya nasa ikagduwang Domingo na kita kang ordinaryong panahon. Sa mga babasahon, nagpapagirumdum na bako madali ang pagsunod sa mahal na Diyos. Minsan igwang mga agyat, takot, asin ba pang pagbalo. Alagad ang Diyos iyo ang danay na burabot kang satuyang kusog. Magtiwala kita sa iya. Idulot ta sa iya ang satuyang mga daradara asin pagkatakot. May pagsarig na ang sa iyang grasya, mas dakula pa sa satuyang mga inaagihan sa buhay. Ang mamamayo kang satuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Herbert M. Canar. Matindog po ang gabos asin sa maugmang tingog sa rabay niyatong awiton ang awit sa pagpuon. Pagkamuhod sa kagurangan at banwaan sa iya tiripon ngunyan. Umawon asin sa mahon at Diyos sa mga langit nun. Umawon awitan ang kagurangan, kabos na banwaan. Irukyaw sa bilog na ginaman, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Hinanyugaan kagurangan, tataramon in buhay sa tuong irukyaw. Awitan umamon asin irukyaw, ang Diyos na makakamhan. Umamon awitan ang kagurangan, kabos na banwaan. Irukyaw sa bilog na ginaman, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Sa ngaran ka nama, asinaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang ng tao, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, umapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang rumdamo na sin pagsulsulas to makasalan, ngayon na magkanugit ang magdolot kang banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ning makuri, sa isip sa tataramon sa gibo asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya na nga di ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos. Asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak lugod sa tuang Diyos na makakamhan na sin pakapatawan na tuang makasalan. Darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan. Kagurangan, maherakan. Kristo, maherakan. Kristo, maherakan. Kagurangan, maherakan. Kagurangan, maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Diyos Ama makakamhan, kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasanan, kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasanan, kan kinaban, ako an sa mong pakimahera. Ika na nagtutupaw sa tuho ka naman, kahiraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, magkaigwalugod kami, kandali na takot asin pagkamot sa banal mo ngaran. Taday ka nang gad nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, kay mo nabuhay sa nagahadi kasaro kang Espiritu Santo. Diyos, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Pinaglaladawan sa enot na babasahon ang takot ni Propeta Jeremias, asin ang pagsakit na sa iyang hinahampang. Sa ibong kaini, sa iyang manggiraray na ipinahayag ang sa iyang pagtiwala sa mahal na Diyos. Ini ang ginikanan kang sa iyang kusog. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi si Jeremias, nadadangog kong naghihinghing ang lambang saro, ang katakutan yaon sa gabos na lugar. Kaya isumbong ta siya sa mga autoridad. Maski ang haranikong mga katuod, nagmamauot kan sa kong kapahamakan. Tibaad pwede siyang madaya, ang sabi ninda. Dangan madadakop, saka mababalos ta siya. Alagad ika kagurangnan, kasurog ta ka. Makusog ka, saka mapangyari. Ang mga naglalamag sako, magkakadarapa. Mawawaran sinda nin unra, sagod lamang. Huli tada isinda manggagana. Ang pagkawara kan sa indang onra, da inanggad malilingawan. Alagad kagurangnanin mga hukbo, matanos mong binabalo ang mga tao. Naaaraman mo ang nasa sa indang mga puso sa kaisip. Kaya pabayaan mong mahiling ko ang pagbalos mo sa sakong mga kaiwan. Huli tayo binigta ko sa imong mga kamot, ang sakong ipinaglalaban. Awitan nindo ang kagurangnan, umawo nindo ang kagurangnan, iliniligtas niya ang mga api, sa kamot kan mga maraot na tao. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadukulaan kang pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Tapara sa imo, tinitios ko ang pagtuya-tuya. Natatakupan in insulto ang sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang. Dayuhan sa mga aki kan sarong ina. Takinakakan ako kan pag-inom ko para sa imong harong. Ang mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog sako.
Sa kadakulaan kang pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan. Sa panahon nin pagmarhay Diyos, sa dakula mong karahayam buot, simbaga ako. Sa katotohan kantabang mong kaligtasan. Sa kadakulaan kang pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan. Tamarahay ang pagkaherak mo. Susog sa dakula mong pagkamaheherakon. Lilingya ako. Sa kadakulaan kang pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling ang mapakumbaba, asin magugma sa inda. Mga nagahanap sa Diyos, mabuhay ang sa indong puso. Tadinangog din kagurangnan, ang mga daing sukat. Ang sa iyang mga bihag, daing niya hinamak. Magugma sa iya ang langit asin ang daga. Ang dagat, saka ang gabos dyan na nagkakamang. Sa kadakulaan kang pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita na ang pagkaherak kang mahal na Diyos, mas dakula pa sa tuyang mga kasaalan. Ang Diyos no na pagkaherak, nagtatao sa to ng bagong buhay, huli kay Kristo. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang kasalan nakalaog sa kinaban, sa paagi nin sarong tawo, asin ang kagadanan, huli kan kasalan niya. Kaya nakalakop ang kagadanan sa gabos na tawo, huli ta nagkasala ang gabos. Bago itinao ang katugunan, yaon ang kasalan sa kinaban. Alagad huli tamayo nin katugunan, mayo man na ibinibilang na kasalan. Alagad naghade ang kagadanan, magpuon kay Adan sagkod kay Moises, maski sa mga dai nagkasala nin arog kan kasalan ni Adan. Si Adan anino kan sarong maabot. Alagad bakong magkapareho ang duwang ini, hulita ang regalo nin Dios lainin marahay sa kasala ni Adan. Totoong dakol na tawo ang nagadan huli sa pagkagadan ni Adan. Alagad mas mapangyari ang biyaya nin Dios, asin ang sa iyang regalo sa paagi kan biyaya kan sarong tawo, si Heso Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kagurangnan ng dahalan na sinuhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daig kasaturan itatao sa nagtutuon sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya di ikaw matakot sa mga tawo. Mayong natatahuban na di mahayag, mayong sikreto na di makakaluwas, an itinaram ko sa indo sa diklom, sabihon indo sa liwanag, anihinghing sa indo, ikurahaw nindo sa mga atop.
Day ikaw matakot sa mga taong na makakagadan kan hawak, alaga di makakagadan kang kalag. Kundi matakot kamo sa Diyos na makakagadan kan hawak asin kalag sa impyerno. Bakong anduang dignos binabakal ni sarong sintabo, alagad mayo, minsan saro sa inda na nahuhulog sa daga, kun bakong kabutan kan sa indong ama. Dawaan buhok sa payunindo bilang niya. Kaya di ko matakot, tamas mahalaga kamo kaysa mga dignos. Ang siseman na magmidbid sako sa atubang nin mga tawo, may midbidun kuman sa atubang nin sa kong ama sa langit. Ang siseman na magnigar sako sa atubang nin mga tawo, ninigaran kuman sa atubang nin sa kong ama sa langit. Marina Bareta, kang sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marina aga tabi, naumutan kong mga tugang. Sa pagbasa ta kan Ebanghelyo, sa pagdangog niya to kan Ebanghelyo, sa kabasahon ngunyan, marumduman ta, kan kita mga aki pa, gayod, ang kita nag-eskwil pa sa elementary, gabos man kita may mga nakakaiwal sa so ito bagang iriwal-iwal kan mga aki, ano? Minsan minauli kita na naghihibi ta, nabuli kita. And minsan, mga beses na, hapoton kita kung nata. Minsan, di magkitang sala, pigbuli lang kita. Minsan, piragad na daw tagad so ama tayo nagsabi, di ka matakot. Pag nasa tama ka, lumaban ka. Akong bala sa imo. Yan. So, akong bala sa imo. Di ka matakot. Ini ang tema kang sa tuyang Ebanghelyo ngunyan. Sa laban niya to sa kinaban. Sa laban niya to sa kasalan asin karatan. Ang sabi kan kaguran, di ka matakot, lumaban ka, akong bala sa imo, mas mahalaga ka mo kisa mga dignos. Anong pagkakatakutan ta sa buhay? Kadaklan, kung hiling-hilingon ta, ang kadaklan kang pagkatakot ta minsan, ito bagang ano yan, anibak, dahil kang alanganin kita, supog kita. Halimbawa, sa ngaranas na ano yan, ngaranas na sa pag-atutuo o sa pag-rukyaw kan katotohanan. Minsan, aram tang sala, pero minasilinsyo kita, tatakot kita na masimbag, takot kita na maitsipwera, takot kita na balikan kung igwamang kita nin mga kakundian. Halimbawa, sarong pamilya, may aram ka na, kapamilya mo na naubuhay sa kasalan, nagibahan nga na bako kasal, haloy na, wala magkaulangan. Minsan takot kita na magsabing, uy, pakasal na daw kamuta, kasalan iyan. Takot kitang magsabi nata, tibaad masimbag akong barangat, tibaad anong mataram sa kuya, masupgan pa ako. Takot kita. May mga, ngunyan, may mga magurang na takot na sa mga aki. Kaya nga niyan mga aki ngunyan, kadaklan namimihasa na, minasimbag na sa nang balagbag, suguon mo, dahil na nagtutubod. Tapano?
Yan. Takot na sa mga gurang magkastigo, takot na magdisiplina. Tatibaad kung isum mo sa DSWD. Tibaad kung lumaya so aki. Kaya ang nangyayari, nagkukompromiso, ang tugon kang mahal na Diyos na di inalugod na na ina sa buhay dahil nga ni sa takot. So, pira sa mga magurang, mga ama ngunyan, ang kabingani kaan, ang takot, bako sa naso, nagkimig-kimig kita, bako sa naso, nagturong kagang to ang buhok ta. Ang takot, pwede yung mahiling sa day pagsilensyo, o so day pagkaalo, so pagsilensyo sa naso, pagbuta bungog. Kadakol kitang mga katakutan, takot kitang mawaraan. Kaya minsan may minaano yan, aram tanang nangangaipo, pero pasiguro kita, tibaad ko mawaran ako. So dahil ka mga pagkatakot na ini, ilugod minaluwas ang satuyang pagkakristyano. Kadakol kitang mga pagkatakot sa buhay, na kuminsan nakukompromiso ang satuyang pagiging tunay na aki ng Diyos. Kung magalugod, imbis na magikitang testigo kan pagkamarahayo ng Diyos dahil sa takot ang mawaraan, sa takot ang naabusuhon, and day tan lugod nagigibo. Ngunyan, ini ang sabi sa tukan kaguran, dai matakot. Dai matakot na mawaraan. Siguro, so ibang mga bago ka ining ebanghilyong ini, nadagog ta. Sabi kan kagurang nata ka matakot kung ano, kung wara kang kakanon, wara kang gugubingon. Nahiling mo ngayon mga bayong na naglayog-layog na niya sa ano yan. Dahil nga niya nagtataranom, pero pigbabahog ka sa tuyong ama. Ailing mo yan ng mga magagayo na field. Minsan nga si Solomon dahil nakabado karukan kagayon, matatakot ka mo. Natatakot ka mo nga sa aga, sa mga maabot. Pabayaan na ngayon, taigwa man kisadiri ang kaaditan. Sungon yan. So presente ang importante. So pagpahayag ta kang satuyang pagtubod, pagpahayag kang satuyang pagka-Diyos nun na pagkabuhay, dai matakot. Sabi kan kagurang so itinaram, dai man kaya sikretong dai mahayag. Takot kitang madiskubre kang ito yung mga utik. Madiskubre mo sana yan. O kaya, mas bahay na maging totoo. Ilinga, ngunyan, sa tuyang sosyudad, pigparatarago, so, kumbaga, haloy ng pigparasirikrito, kung paano kita pinag, o kung paano marakis-makis o mirikos-mikos sa mga pundukan gobyerno. Aloy na, mapirang taon na. Dahil baga nagtugot ang mahal na Diyos, luminuwas man giraray sa bata. Dahil man talaga matugot ang mahal na Diyos na ang karatan magdanay. So, di matakot na panindugan ang karahayan, ang katotohanan, lalong-lalo na kung ini, mismong prinsipyo kan kagurangnan na dapat niya itong isabuhay. Di matakot. Siya ang bahala sa tuya. Kaya, may warning siya. Kung mas matakot ka mo sa kinaban, o mas matakot ka mo sa kinaban, sa kung ano ang sabiyon sa Indo, ano ang sa Indong, kung ano ang magiging, kung i-bash ka mo kang kinaban. Kung matakot ka mo dyan,
Ay bahala ka mo. Sabi niya, mas matakot dapat kamo sa Diyos na iyo ang nakakaaram kan gabus. Kaya, kunbaga, sa ngaran kan pagpahayag kang sa tuyang pagtubod, sa na pagpaluwas kang sa tuyang pagiging marahay na Kristiyano, diyan niya to ipinapahayag ang kagurangnan na yaon sa to. Diyan niya to pinapanindugan. Diyan kita nagiging testigo na kita nakitunay na Kristiyano. Rumdumon tayo ining ultimong sinabi kan kagurangnan. An mag-ako sako, aakuon ko man. An magnigar sako, ninigaran ko man. But sabi yun, wara siyang kapaniruan. Pag-abot kan panahon na maatubag na kita sa iya, duwang bagay man sana ang pwedeng hilingon niya. Ano? Naging tunay kitang Kristiyano o peke? Nanindugan kita sa tuyang pagka-Kristiyano o ibinalyota kan pagiging kinabanon na tao. Nasa tuyang desisyon ang kagurangnan, yaon sana, dahil siya mapabaya sa satuya, pagtultol ang satuyang pagkabuhay o pinagigibon niya to ang satuyang responsibilidad nganing maging mga tunay asin marahay na Kristiyano, susog sa katukduan niya. Tindog tabi. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamhan. Kagibo kang langit, asin kang daga. Asin dahi nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, buktong na aki kang Diyos, asin nabundagikan sa Ama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Pinangaki day nila lang, saro sa pagka-Diyos sa huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halik sa kalangitan, asinan laman huli kang Espiritu Santo, kibirhen Maria. Asinan ni tao, inako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin nilubong, asin kanikatlong aldaw na buhay liwat, sosok sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway mabalik sa paghukom sa mabuhay asin magadan. Ang sa iyang kahadian din katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagapahayag kunin pagtubod sa rumbunyag, sa pagpatawad ng mga kasalanan. Asin nagahalat ako kapag kabuhay liwat ni Magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripon bilang komunidad sa pagsilibra kan misteryo ni sa itong kaligtasan, mamibi kita sa Diyos Ama, sagkod pa man, na daing sukol sa pagkamuot sa to. Ang simbag, kagurangnan, inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo, asin ang gabos na inaapod, na magiya sa banwaan kang Diyos. Darahon ang katauhan sa pagkamidbid asin pagtubod kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kang grasya, na atubango na may kusugbuot, ang mga kadipisilan, huli kang satong pagtubod sa Diyos, na danay na nagsusurog sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga dukha, ang mga inaapi, asin mga nabubuhay sa kadikluman, ning pagkatakot, pagmakulgan asin tabangan niya to.
Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ng yugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyadi, makamati kang nakakaumay na ranga na si Kristo sana ang makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ng yugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubo nagadan, huli sa mga paghingawa ninda sa kinaban, mag-ani kang premyo sa langit nun nakahadean kang Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ng yugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ikan burabod kan gabos na buhay. Namimibi kami na paraon mo ang kadiklumanin karatan sa muyang puso. Asin panon mo kami kan kaliwanagan nin sa imong mga bendisyon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ininunulo niya mo at arakasin at tinapay. Yaning maging kakano, inubuhay na mayong kasakuran. Mamibi ko mga tugang, tanganing ining sako asin sa indong atang. Makanig ko akuon kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuhaan mga sakripisyo nin pagkipag-ulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaini magdulot nin pusong nakakapagayagaya sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas na danay asin misan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama at Diyos na makakamanuling kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamunlag binagunyaan daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinaraan niya sa mga makasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binuktak niyan agihan pasiring sa buhay din kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kang kadakul-dakul ng mga angeles asin santos, nagawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ang makaupo, ang langit dagat, panukan sa imo, kamurawayan,
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Ining atang pakabanalon lugod ka sa imong espiritu, nganing para sa mo maging hawak, asin dugo na Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugaring nabuot, pila sa luiban sagkod sa pasyon. Nagkuan ni tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, dangan tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya man kang kalis, giraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kang mugabos, asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretaanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ika magdato. Kaya kami nagurumdum kang sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat. Nagadulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagapasalamat kami ta pinapagkan ng mga tubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-arang na kaming nagpakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon lugod kan Espiritu Santo. Ginanduma kagurangnan sa imong simbahan ang nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kang samuyang Papa si Leon, sa mong obispo si Joel, asin gabos na klero. Siriman, girunduma sa iyong pagkaherak, sa mga tugang nga nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin gabos na magadan. Dangan nakwa sa liwanag, kang sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bana Santa Maria Birhen na inakang Diyos, ni San Jose, sa binino esposo, kan mabanal na apostoles, gabos na mga santos, na kay tupa, nagpagaygaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omahos muraway sa imo siling man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na si pinatuod kang Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
mangyari ang buod mo sa daga, ning siring sa langit. Ang samo kakanon sa arualdaw, itao sa muyang niya. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdarama sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamuan katuinungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan sa mong parligtas na si Jesucristo. Ulita sa imong nagkahadean, asin at kapangyarihan, siring man at kamurawayan sa mga Jesucristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles. Katuyunungan winawalat ko sa Indo at sa kong katuyunungan natao ko sa Indo. Hari pagilinga sa makasalang ko ng pagtubod kang simong simbahan. Asin papagkaniguan as mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika nabuhay sinagahadi sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuyunungan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang kay Kristo, itaw niya to sa lambang saro, an katuyunungan ni Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kauwi kami nin katuninong. Uya si Jesucristo, uya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan kasalan kang kinaban. Paladang kitang inaapod, magpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, dako ako maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin na sa kong kalag maumayan.
Matidog na po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming binago mo kan kakanon na banal na hawak, asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherak, tanganing asin liberal mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa turi na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Paisi po para sa mga kapamilya, kang mga linubong kang taon 2011 to 2012 sa Legazpi Catholic Cemetery na na-exhume na pakiasikaso na po kang mga restos kang sa indong kapamilya bago po mailaog sa common ossuary. Masarong taon na po sinda na-exhume. Poon kang May 30, 2025. Mataog po kisarong bulan na sanang palugit para makaasikaso pa bago ilaog sa common ossuary. Para man po sa mga kapamilya kang mga linubong sa Legazpi Catholic Cemetery kang taon 2014 to 2015, ma-exhume na po kang mga restos. Nakalaag man po sa tarpaulin sa may gate kang sementeryo asin nakapost man po sa FB page kang Legazpi Catholic Cemetery asin Saint Raphael the Archangel Parish, Legazpi City. Ang pangaran ka mga na-exhume na restos, magpasiring na lang po sa opisina kang parokya para sa ibang detalyes. Donation, June 15, 2026, Anonymous, 500. June 16, 2026, Anonymous, 2,000. June 20, The Feast Legazpi, 4,055 pesos. Anonymous, 300. Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo. Matindog po ang gabos. Sa tuya pong i-recognize, tawaning onra ang mga ama na nagsimbang niyan sa misang ini. Happy Father's Day, Tabi. Mapamibi, Tabi, kita nin bendisyon para sa itong mga ama. Kaya digdi. So gusto magdigdi sa inutan, pwede man. So nasupog magdigdi, okay lang dyan sa tukawan. Sige na. So gustong magdigdi sa inutan ng mga ama, magdigdi sa inutan. Diyan sana sa baba. Diyan sana sa baba. Yan. Okay. Sa baba lang. Pamibi ning bendisyon sa aldaw nin mga ama. O Diyos, Ama, kaglalang nin langit asin daga, kan tinaumo sa mo ang simong aking si Jesus na maging sa mong paratubos, binuot mo na siya magdakula sa pangatama ni San Jose bilang siyang ama di sa daga. Hinahagad mi na bindisyon mo ining mga ama asin lolo na nagkakatiripon di dingunyan. Warasan sa hindan grasya kan sa imong espiritu, tanganing kamo tanindaan sa hindang mga gum. Sa kaimbudan na sin pagtiwala sa lambang saro at amano na silang pamilya nin matanos na bunga nin sa indang kahigusan asin maging pangarugan kan sa indang mga aki sa kristyanong pagkabuhay. Tawi nin kusog na hali sa ebanghelyo tanganing maging mga saksi sinda kini Kristo sa kapwa. Girindumaman niya Giniginduman niya mo ngunyan ang mga ama na nagatrabaho sa ibang nasyon, harayo sa indang mga pamilya, tanganing maitao sa indang mga pangangaipo sa oral daw. Gibuha sindang danay na nagutob kan sa imong mga tugon, papagdanaya sindang maimbod sa indang sinumpaan sa kasal, suruga sinda sa ano man na maraot. Pinapamibin niya mo ang mga ama na yaon
sa ikadwang buhay, yaw na sa ikadwang buhay. Kay ra kisinda sin patawada ang mga kasalantanganing makamtanan panugang iirokan sa imong langit na harong. Inahagan mi iniuli kay Kristo sa imong aki sa imong kagurahan na buhay sinagahadi. Kay ba mo sa Espiritu Santos, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo ning Diyos na makakamhan, Ama, Asinaki, pati ni Espiritu Santo, Amen. magdanay kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.